Асхыс аймааның чирлерінде ӧӧнінде мал азиина пилеттерге оңдай пар. Аннаңар азахха турып алған хоныхтар хыра салзалар даа, мал азиина парҷаң тамах культураларны ӧскірерге кӱстенчелер. Иди Сарлин крестьян-фермер хонии пӱӱл 20 июльда 9 гектарҷа сулы тарып салған. Амды орай сыххан ӧзімнерні сап, рулоннарға толғапчалар. Кӧрілген технология хоостыра аны ирте чығарға чарабас, ол кӧй парар. Паза орай сабарға киліспинӧкче, татханын читір салар. Вот тимнеп алдыбыс, чидер. А, ниме, амды зелёнка че толғапчабыс анда. Так что хыстирбыс. Ну, ниме, пу хысханы тіпчелер, кӧмес хатығарах полар. Ну, хайди тигі, чуртап суға читіре же. Чуртирбыстар, мының андар чуртирбыстар. Тамах культураларны сидік чирде Сарлин крестьян-фермер хонии аал хонии сурығларны істесчең институттың чӧбі хоостыра тоғыс апарарға кӱстенче. Мындағ чӧптіг киректең салтыры уғаа махтағлығ пол парды. Ӧзімнер 20-25 сантиметрге кӧдіріл полғаннар. Амды хыралардағы суланың чарымын сап, рулоннарға толғап тартыбызарлар. Халғанын торбахтарға паза хойларға оттирға артыс саларлар. Сап пирді, аны прямо мында маллар хадаралар. Ниме, ол питательный, мағаа, мында кӧп саларға кирек хозяйстволарда. Но ол хозяйстволар амды сала азахха турчалар. Так, а пу передовое хозяйство Георгий Сарлинның. Вот, ол пример кӧзітче, хайди мыны ӧскірерге, хозяйствода тудынарға кирек. Мында передовой нимелерге, приёмнарда. Мындағ оңдайнаң пу хоныхта пӱӱл 2000 чағын тонна от, 500 рулон кӧк сулы пилетеп салғаннар. Анзы тиктең не нимес, хоныхта паза тиксі республикада мал саны пір чылға ла илееде кӧптел парыбысхан. Кӧзідімге, чылғы саны тиксі Хакас чирінде январьдаң октябрьға теере 37 муңнаң 39 муңа кӧптелген. Маллар 184 муңнаң 188 муңа, хойлар 335 муңнаң 365 муңа. Мындағ ӧріністіг саннар хуруғ чирдең алылбинчалар. Аал хонии министерствозы алынҷа фермерлерні паза хоныхтарны тилирге кӱстеп, полызығны тоғыс салтарынҷа ла пирче. Чыл пасталарынаң 1 октябрьға теере прай тоғыстарны апарарға 555 азыра миллион салковай позыдылған. Маточный поголовьеға пирчелер. Ниме, финансист полчалар. Солярка кӧмес нандыр пирчелер. Ну, тоғынчабыс, хайди тигі. Мал соғып, хайди-да всё равно чуртап парчабыс. Аал хонии министерствозының саннарынзарох айланза, кӱскі хыра тоғыстары халғанҷы чардығына кірібісті. Пӱӱнгі кӱнге хоныхтарда 190 муңа чағын тонна от, 67 муң азыра тонна сенаж, 40 муң азыра тонна сызыр пилектелген.